regionale 5581 di Sistemi Territoriali, proveniente da Verona Porta Nuova e diretto a Rovigo, delle ore 15:28, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.